Maragsakan met dagiti umili iti Region 2 iti inwaragawag ni President Ferdinand R. Marcos Jr. a programa na para iti masungad atawan. Detalya manipod kini Dayan Monica Tukay. Kalpasan ti sona ti Presidente Idi Calman, positibo ti reaksyon ti inpaay dagiti umili iti Rehiyon 2. May sadita ni Batanes State College President Dr. Jovi Durante. Tinagiragsak na ti inwaragawag ti Presidente apan nakairaman dagiti state universities and colleges iti world ranking dagiti top performing schools. Malaksi diti dayta, suportado isuna iti pamilin ti Presidente a suportaran ti sektor ti sports nang naruna kadagiti estudyante. Even if malayo ang Batanes ay napapaabot ng national government yung tulong natin sa mga kabataan, no? Lalo na sa kolehiyo na makapasok ng kolehiyo na may quality ang school. So libre ang ating education sa state university and colleges. So yung mga tulong ng national government ay ramdam din ng mga kabataan, lalo na dito sa Batanes. Kabayatan na, dakkel matabang ar para kini Cayetano tuddaw manipod to Gagaraw City ti panakaikat ti babayadan ti kuryente ti system loss nga impablaak ti Presidente. Namnamaan na dakkel daytoy a may kisay iti babayadan dagiti umili. Tayo naman na mamamayan, yun po yung inaantay po natin dahil talagang problema mula po noon na sinisingil ng yung mga companies, yung mga utility o yung kooperatiba. At ito po yung pagkakataon na i-amend po yung EPIRA law. Napakaganda pong binanggit ng ating Pangulo dahil yung pasanin nga na yun nga hindi nga nagamit pero ipinapasa sa mga consumer. Kabayatan na, pinagyamanan ni Regional Nutrition Program Coordinator Romel Teofilo Aguilar, ti National Nutrition Council Region 2 ti pablaak ti Presidente, may nagiti agtultuloy nga implementasyon ti school-based feeding program. Lubos po kami natutuwa dahil nakikita ng Pangulo ng ating bansa na yung school-based feeding program ay napaka-importante na programa na pang-nutrisyon. Maragsakan met ti Gobernador ti Cagayan, kalpasan ti panaybitla ti Presidente asadya a may patakder ti kaunaan nga spaceport ti Pilipinas, kabinadang ti pagilian ti Speed Korean Aerospace Company. Yes, we are going to launch a rocket into space. Dayan Monica Tukay para iti pagilian.